Tabanan. Marerot ajak Mbok Juli, magagapan jaja uli, sambilang nyelek. Inggih, mangkin ulah, nggih, punya acara HUT Kota Tabanan. HUT Kota Tabanan mangkin, Pak. Ale, ale, telale, lan. Woi, matur suksma. Luar biasa menawi. Inggih. Om Swastiastu. Wih, semangat ini. Luar biasa nih. Inggih, matur suksma dumun titiang aturang ring panitia utawi dari E-Production dan juga dari pemerintah Kabupaten Tabanan. Sampun ngicenin titiang dedauhan niki pinaka bondres, bodo bin merenges, rikala mangkin HUT Kota Tabanan. Dalam zaman yang modernisasi ini, yang globalisasi, Tabanan masih tetap mencintai budayanya sendiri yang menjadi kearifan lokal kita di Bali tentunya, kesenian tradisional. Nika yang ngawinang titiang membuat bangga menjadi masyarakat Bali. Tabanan masih tetap mencintai budayanya sendiri. Itu tidak terlepas juga dari sejarahnya, karena, oh, ini sebelum menghibur nih, oh, sambilang pang santai deh. Sejarahnya kocap Kerajaan Tabanan dumun, karena kita tidak boleh katanya melupakan sejarah zaman sekarang dan yang akan datang. Sebagai sejarahnya, Kerajaan Tabanan dumun kocap adalah salah satu kerajaan yang menyatakan diri berdaulat penuh yang ada kerajaan di Bali Selatan, yang merdeka pada, masih pada saat itu tahun 1906. Oh. Dan salah satu peneliti mengatakan, oh, wayah alu tuture udikne. Salah satu peneliti mengatakan bahwa Kerajaan Tabanan bisa disebut adalah kerajaan yang sangat maju pada zaman pra-kolonial pada zaman dahulu, karena dilihat dari luas wilayahnya dan juga banyak penduduknya. Dan sampai sekarang pun Tabanan masih tetap eksis dan tetap kuat untuk sebagai ke depannya kami menjadi masyarakat Bali berharap Tabanan tetap bisa mengajengkan Bali yang Bali. Utsaha delarapania baka pagahan yaksan kenal yacan dharma yetui. Kalau kita sudah mampu katanya berusaha dengan bersungguh-sungguh, niscaya ke depannya apa yang kita cita-citakan pasti akan tercapai dengan sempurna. Hidup Kota Tabanan yang tercinta. Oh, jani mara menghibur deh. Pang santai. Ngelah panak dadua nih. Pinjem kan ngadang sayembara nih. Mai, pesu. Bang itu jangan main. Nah, nah, mai, mai, mai. Berapa? Aduh, adi kalahin lo panakné. Hei. Mai, mai, mai. Aduh. Aduh. Emang dadua ngelah panak. Ané besik mula jegegan, ané besik, weh. Engkén, Pak. Dekungan nyambu potongané. Oh, siapa bilang? Masa dekungan nyambu orang? Ada orang kita berdua kembar, Pak. Oh, oh, kembar. Né ba Nyai pelih pidan bapa. Maksudné? Nyai ugané lekad di purnama kedasané Nyai lekad. Bener. Purnama kedasa, odalan ditu di Besakih. Bener. Oh, anak pengébatan liu. Oh, Banten. Oh, oh. Blés, pesu Nyai purnama kedasa. Né purnama kedasa. Oh. Jegég. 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 Heeh. Men liang. Bukan nyai di tilem kesangané nyai lekad. Adi tilem kesanga, sorry. Kuluké buang bukan itu. Gaya dan nyai lén deh bapak ini. Orang kuluké buang. Bener. Padahal beye buang. Deh gitu. Nyén orang ieu. Bapaké. Eh, bapaké, bapak sing dadi gitu. Sing dadi gitu. Eh, bénjep nyai lakar ka sayembara. Oh, wih. Nyén ia bisa apa dan melah, mempunyai talenta yang lebih. Oh. Mara nyai lakar kebang. Oh, misi sayembara. Sayembara. Wih. Eh, yang sayembara. Oh. Saja, saja. Eh, makin nyot. Sing nyai. Men. Tuh, ada nyai ini. Eh, yang aké sayembara. Masa mau makelo sing ngelah tunangan kalakina ya mémé. Potongan cerai nyai sayembara né di peteluané né maketelu nyai jang sing ada ngrunguang. Aduh, bekéné jegég. Memang, eh. Oh. Memang nyai paling jegég. Bener. Pulaki nyai paling jegég. Oh. Adi pulaki. Pulaki dong, pulaki. Eh, pulaki bojog dong, Pak. Bapaké belerti gaya dén, masa nyai lén, oh. Cara ibané paling lunga dén. Wah, adi ibané. Sing dadi melang. Oh, melang. Dia ké nyai lén bapa. Sing dadi orén. Sing dadi nyai lén bapa. Jadi, dia nyai lén bapa. Biasa mah ané cai gitu. Apa? Bakal medek, Nyai? Wih, wih, nagih caplok ya. Apané nagih nyaplok? Bunguté. Hah? No, no. Lantoko tenasné. No. Bener-bener, Nyai. Deng orang bungut. Pang sing liu, bénjep ia kar ada tamu sing gitu. Oh. Coba jani besep pang sing tamuné dén ngédéngang talent. Begitu. Bener. Nyai jani coba magending, gending Bali. Menghibur. Ah. Menghibur. Buat masyarakat di sini, oh. Oh. Bisa nyi magending? Bisa, bisa. Wih, gaya dén nagih magending. Nyai depan deh mana nih adanya ini. Adi ngetok bapaké, makelo-makelo. Oke. Oh. Khusus buat masyarakat Tabanan. Oh. Aku akan menyumbangkan sebuah lagu pop Bali dengan judul Bangku Mama Gula. Adi misi ngajét. Wih, pelih ngaé pidan. Oh, adi bangku mama gula. Apa? Bangku mama gula. Eh? Nah, bapa kar magending masih. Wih, apa, Pak? Samping ngamah Pop Mie. Bang taén, pasti nyai dén lah olah-olah. Bapa kar magending. Oh? Nah, yang kar magending masih. Apa? Kambing ngamah sate ayam. Pakai nasa ini. Aduh. Nah, magending, magending. Magending. Oh, bangku ngamah gula. Aja kakak diiringi lagunya aku, pakai nada B. Eh, adi B. Apa B? Bungut. B ngorang bungut. Eh, sing dadi ngorang bungut. Oh, ndak boleh. Tabanan halus-halus. Halus, sor singgih, paribasita basa harus manggeh. Ada halus nih bungut. Orén. Penglek-lekan. Wih, galak dia lah, Pak. Dan naik ya. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli, kadi rasa uling ebok kanti telapakan batis. Hey. Beli tiang ngelahang, pokokné makejang-kejang tiang ané ngelahang. Tusing dadi anak lén ngenehang. Asik. Ulian rasa tresna kiwat kapining beli. Jeg dogén beli ejoh kapining déwék. Iya. Suba bayu sing rasa laksanané bunga bang. Nah, thank you, thank you. Aduh, grogi dah jadinya aku. Ya, ya, ya. Tak takoni sekarang, Om, ya. Wih, takoni, bungut. Beli moglong di jené. Saut, Pak, saut ini. Sautin, sautin. Beli di Tabanan. Ternyata, oh. Serem ngerti, oh. Oh. Adi melankolis kan. Kayaknya apa nih? Beli di Tabanan. Oh, romantis, romantis. Romantis. Beli moglong ngudiang né. Jajakin, jajakin. Beli sedang ngarit loh. Aduh, aduh. Aduh. Ini apa nih, Bang? Ini apa nih? Beli sedang ngarit loh. Tumbén jani ada nak ke gedong Mario ngarit. Ngabas ada nih, ai. Oh, ngabas. Melah nyai abas ya, non. Oh, iya, ngabas kayaknya teh. Da selingkuh, nah, da nyén nakal, nah. Asik. Tiang pepes netenin beli, bangkung ngamah gula, klingkang-klingkung jalan mula, bangkung ngamah gula, klingkang-klingkung jalan mula. Hai. Beli Moglong. Aku jag-jagi kamu ke sana. Wéh, jag-jagi bungutnya. Aku paki. Aku anduk jagotmu. Ternyata ngedél bosku, Beli Moglong. Makasih, Beli Moglong. Oh, lu di mara gending bangkung ngamah gula. Kéngkén tuh bangkung ngamah gula. Klingkang-klingkung jalan mula. Oh, halo. Halo. Bangkung ngamah tapé. Klingkang-klingkung Pak Moglong ke kafe. Itu, Pak, tuh. Berarti, berarti. Oh. Karena ngepidan berkematian ya. Dan laki itu masa matiannya galak. Ya, itu, Pak. Singat. Oh. Yang kayak ini deh, begendingan samping sama Popin nih. Diganti nih ulang tahun selanjutnya. Benar. Iya. Ulang tahun selanjutnya. Oh. Selanjutnya. Artinya jani kan ke 526. Benar. Selanjutnya 527. Ah. Oh. Karena ngigel ben dini. Benar. Undang, Pak. Ya, si Kobar orain. Ya, tepak nih, aneh. Oh, nana. Yang itu deh, itu. Menjani kayak gitu, aneh, Pak. Ya, iya kan bengi, mau begede. Oh, oh. Nyai apa talentnya nih? Iya, jangan salah. Hah? Magending bisa. Oi. Oh, ngigel bisa. Nah? Mapupuh bisa. Pupuh apa? Pupuh Mas Kumambang. Heeh. Pupuh Durma, pupuh, apa adané Mas Kumambang, Durma, begitu Ginada, Heeh. Ginanti, Heeh. pupuh kacang ijo, pupuh bahas, pupuh cendol. Aman tuh, nah. Udah aman tuh. Sorry, sorry. Enggak, enggak. Bénjang kan lakar ada sayembara nih. Oh, oh. Ini suba magending. Bener. Jani kaokin ala timpalé, Bét. Oh, kaokin timpalé. Main apa, Bang? Hejo omah ibi sanja. Alih mulih tusing ada. Beli ngojog balé daya ngomong jak calon matua. Sambilanga banga peta. Ibi sanja yang melali beli. Beli, beli. Yang luas ke kota Bangli. Kota Bangli. Mererot ajak Mbok Yuli, megap-gapan jaja uli, sambilang nyala ali. Belah, belah, belah. Masalahnya. Ini maksudnya ini ngomong gitu. Bapak itu lilinya nih. Apa ini maksudnya, Pak? Sing dadi ngerobah-robah lirik lagu. Wah. Anak sing kéto maksudné. Oke, kan? Ini romon gati nih. Ibi sanja yang melali. Yang melali. Yang luas ke kota Bangli. Kota Bangli. Mererot ajak Mbok Yuli, megap-gapan jaja uli, sambilang nyelek remote TV. Ibi sanja. Kecau tendasé. Nasi kecau, Pak. Musuh bapak ini. Wih, adi tumén ningalin. Wih, ada nami main pang cepokan. Wah, ada dekat. Ayo, ayo, ayo. Ah, pergi, pergi. Main pang énggal, pang énggal. Pang énggalan, karena sudah semakin malam. Apa nih? Oh, ini pecalang Tabanan ini. Pengaman. Ada, Pak, ada, Pak. Wih, serem aja. Selamat datang, Pak. Wih, Bapak ngajak ngomong. Oh, Bapak ngajak ngomong. Memang suatu daerah bisa disebut nyaman apabila keamanannya memang terjamin. Terjaga keamanan. Ini pilihan nih berarti. Oh, pilihan. Pengaman. Harus gedé siteng. Memang harus loh. Wih, oh. Wih. Pecalang nih, Pak. Ngomong. Saya dagang siap di Pasar Kodok nih. So, Pak, Om Swastiastu, Pak. Oh, ngecek ke aku. Wih, yo. Oh, sampah, sampah. Oh. Pang steril. Oh, pang steril. Biar bersih, bersih. Benar, harus bersih. Pak, Om Swastiastu, Pak. Nih bapak ini ngerangkep nih. Iya kan? Kayak gitu. Tadi keamanan, tadi cleaning service. Adi, adi cleaning. Lereng. Pak, Om Swastiastu, Pak. Eh, bongol tuh. Eh, adi bongol. Curekan. Sing tadi gitu. Wih, wih, wih. Pak. Wih, eh. Anaknya. Jelek dia apa ini? Belake bi jelek dia apa bapak, eh, Pak? Eh, adi jelek, adi ketarangan deh gitu. Jelek mata deh. Main lagu, main lagu. Apa? Om Swastiastu. Ini, ini. Aduh. Nanya bengi, nanya bengi, nanya bengi, Mas. No. Ini. Malah takut lah kayak ngajak ngomong. Eh, gitu. Bané bodi gedé. Oh. Tegeh. Mabarét. Bener. Sekali ngomong bungutné wus. Ini. Mangkin ulah nggih punya acara HUT Kota Tabanan. HUT Kota Tabanan mangkin, Pak. Nggih, HUT Kota Tabanan mangkin. Wau sampun, 520. 502. 26. 26. Rame, Pak, ada di Gedung Mario. Di Gedung Mario tadi disaksikan oleh Ibu Bupati. Ada juga tadi ada Ini telepon. Ada orang yang telepon, dia mengemean ini. Dia kamu dah, Pak. Ada yang telepon, tahu etika, tahu etika, tahu. Ya, Pak. Harus tahu etika. Bo mulih. Ya, boleh. Dék Tika. Hah? Ada Dék Tika. Mon bapak, eh? Nggih, nggih, nggih. Mangkin nuwun, Pak, nggih. Yang maksud bapak? Etika. Oh. Dék. Nyoman nyantun. Oh, nyoman kantun, koné nyoman kantun. Bo, nyoman kantun. Oh, bener, doi. Iya. Oh, nyoman kantun, panakné Dék Tika. Oh, bo mulih. Bo mulih. Mulih, oh. Bo mulih, Pak. Mulih. Nggih, mulih. Dék Tika. Eh, adi Dék Tika. Mon bapak. Woi, Atika. Adi melah munyin bapak, eh, Pak. Gendang bahasa awake melah munyiné. Eh, Atika. Lagi bahasa. Nggih, nggih. Ya ampun, Pak, ya ampun. Nggih, nggih. Ya, Pak, Ibu Bupati. Nakonan acara. Oh. Tabanan serasi. Orang puncak acara sekarang, Pak. Ada bondres. Ada bondres. Apa menelpon ini? Inggih, inggih. Ampun, Pak, ampun. Dumugi Tabanan ke depannya makin ngerati, Pak, nggih. Inggih, nyuk jemba, Pak, nyuk jemba. Oh, nyanyi, nyanyi, nyanyi. Aja, eh. Malah takut ngajak ngomong. Direpot ganti bapak ini. Tadi timbal nelpon, cek ulun tadi. Apa, Pak? Timbal nelpon, ulun tadi, anu, tahu etika, no. Nggih. Nggih, Nyai. Maksudnya? Kowe ngejar HP-ne, Pak? Wih. Wih, ini marah luwung HP-ne nih. Ih, bapaknya, no. Oh, bisa. Gedé ganti HP-ne. Apa merek HP-ne, Pak? Nyai dot punya HP ini. Awak dia ngelah HP. Eh, eh. Apa sih? Nyumel lo mungkin HP gede ini. Apa mereknya, Pak? Nyamnyung mereknya. Eh, lengah. Bapaknya di nyamnyung. Samsung gitu. Eh, nyamnyung. Oh, Pak. Ada yang mulai gitu. Samsung, Pak, Samsung. Usah bungutné. Eh, kalau ada saya marah. Oh. Nggih. Oh. Inggih. Heeh. No. Aduh. Nyamnyung ya, Nang, Pak. Iya, Mama. Baik. Hah? Apa? Mati ini namanya. Ini Mario, dulu Mario. Apa ini? Subagio, Subagio. Aduh, Mama. Nggak digigit dong, sayang. Ini Mario. Loh. Ulang tahun, ini ulang tahun penangkapan. Puncak acara sekarang. Puncak acara sekarang. Mama ngerti deh. Iya, iya, Papa ngerti, Papa ngerti, Papa ngerti. Aduh. Iya, sayang. Apa belum maem? Nah, koné ngamah, nane. Eh, beli apa? Ya kan ada uang di bawah kacung 30 ribu. Oh, né mara bares né. Boleh ambil, aduh, Mamang itu aja kok banyak cerita sama Bapak. Ambil boleh, ambil boleh, tapi jangan semua ya, sayang ya. Ambil 2 ribu ya. Eh, Pak, 2 ribu dikit deh, mana, Pak? Iya, sayang. Iya, Bapak masih sibuk nih, sayang ya. Bawa aja dulu sendiri ya, sayang ya. Dadah, sayang. Nyuk, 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 nyuk. Ada nyayangan kurang 3 ribu. Eh, biar bagaimanapun, itu kan pulang gratis. Yang penting rasa sayang dan rasa mencintai itu harus ada, kan gitu. Oh, iya, benar. Ayo, Ben, ayo, Ben, ayo, Ben, berapa? Aduh, Ben. Ale, ale, celale, lato. Oh, no. Silakan, Pak. Apa nih? Swastiastu, Pak. Selamat datang. Selamat malam. Oh, saya, sorry. Agak terlambat nih. Oh. Ale, ale, telale, la, to. Eh. Wih, Pak, ale, ale. Ada bapak-bapak, ada ibu-ibu. Eh, mama-mama ja ibu-ibu patuh tuh, Pak. Ya, ya, kalau nyoba, ada bapak-bapak, ada ibu-ibu. Ada, ini coba. Ngomong ini. Oh, bukannya tidak tahu etika, Pak. Sama pemuda Tabanan, Pak. Datang dengan penuh semangat untuk menuju Tabanan yang serasi. Ale, ale, telale, la, oh. Eh, eh, Pak. Wih, apa? Adi akal tuh, Pak. Aking lah banyaran ini. Oh, Bapak yang lah banyaran ini, oh. Asal sun ngomong, oh, bisi bagi ale, ale, acil, ale, lapo. Oh. Asal begitu, jok kapuak gitu, asli. Oh, sarap nih, sarap. Sarap. Oh. Nih. Oh, nih. Yang ngapuakin, Pak, nah. Ajak ngomong, Pak, ajak ngomong. Beli di itu lagi, nih. Oh, nah, nah. Eh, uli dini, Pak, uli dini, Pak. Ajak main deh. Ngaplakin. Icang. Hah? Baik dini, Pak. Hah? Bapak ini kan maksudnya. Oh, merasa suara. Aduh, ale, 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 la. Lambat, ya, itu. Aduh. Ini dia contoh. Coba, coba, Pak, coba. Oh, lambat. Coba. Begitu ale, ale, terlalu dong. Coba, coba, ya, ada apa? Lihat main, Pak, lihat main, Pak. Oh, sing terima, Bapak, ya. Sebagai pemuda Tabanan. Oh, oh. Dalam rangka. Onden. Onden. Aduh. Wih. Oh, harusnya jangan begitu. Dalam rangka ulang tahun Tabanan. Oh, oh. Hendaknya Irang menjaga keamanan. Bener, harus semangat. Minimal tak pingsan. Jangan kita saling pukul. Jangan kita saling pukul. Tidak boleh memukul. Tidak boleh memukul. Apalagi di hadapan anak-anak. Oh, oh. Ada perempuan. Benar. Tidak perlu kita saling pukul. Artinya kekerasan itu jangan ditonjolkan. Oh. Marilah kita bersatu padu. Bersatu padu. Membangun Tabanan. Oh, yang serasi. Ya, yang serasi. Benar. Agar lebih baik. Kéngkén ya, Pak. Tegal mana awak ini. Bukan dia aneh-aneh. Terus asai. Sing man ngelempak, Pak. Jadi gini. Oh, oh. Ajak ke muali lalu ke puri. Benar. Mempersiapkan saya mara. Oh, oh. Beda belakang ada raja-raja dari seluruh pelosok. Benar. Akan mengikuti sayembara. Akan mengikuti sayembara. Oh, jadi persiapkan. Oh, oh. Di puri alo, nah, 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 main jalan. Oh, nah, dah, dah, Bang. Sini.